Bamwe ba akari kuuma nteere cia Ntwambui gicigone bunge kia Igembe North ni baciumiritie kumeneria MCA ba ward ya Natho Ntunene na Ntwambui bakiuga batikirite kirore yendekithia ria kweberia ngavana Kawira gitine. Ni bacokete bameneria ruthiomi rwa ngavana rwa gwita ngugi na kilomita 500 o ithaa, bakiuga rwiro ruu guti maendeleo ruraciara gicigone kiu. Bariuga barabara ciao itigwitikirika na kwou batikwona gitumi kia MCA bao kurumira ngavana Kawira. Marion Karugi katumenyithie cio. We antu etu kama eaneria atukundia, kaetire wonka. Na ira wonka nio ni nthata ya maendeleo. Usaine kore usaina, aende, aende. Wine kaa winame, aende, aende. Baa ni akari ba ntura ya Kirama, wadini ya Ntwambui, gicione mbunge kia Igembe North, bara baciumiritie gukirira bamwe ba MCAs kuuma mwiro jwa Igembe, nontu bwa kwiyika ngavana Kawira Mwangaza, bakiuga ni kaba wonka, uria akari baa bakua mathina jaria ngavana abati kwithirwa akiingia wodine iu, bari na MCA wao Frederick Mburugu ni nkabo, na matunda ya wonka MCA wao akua na wonka batiuyona. Ai barabara tue mukai kinya muntu aasue nika tukamata ne u ngari ke gutuguriira na njara. Indi bwetu ni buriku? Riitwa ni ra Jesu, Kawira ni peu, Mburugu endekana ari, kiu ni itile twakura na tukiikia mporokerine. Indi baatu kinya Meru County baatu twi antu bainyikirite i mirimu ya cancer, na Kawira atikukua ni mantu, atikuuria nati antu bakwa bakuthira ni murimo, baatu uti muntu uumba kinya uciendi cibitari atwita kuthimwa, cibitari cikua atuteretera mandaktari, babu ni Kawira uriku? Nkua kinya ni na ete kinya ni nkuthia ta mburu. Kilomita ibukua kilomita 800 ri, tiga bututhiria. Inya ndege yongwa itira cia kilomita iu, no iriti iku, na bwerekerete iku. Ngari ikolwa inya ikaitaru inya ikamuti twiku tutathira, no kauite 600, 700. Ndiari narua twititie rwongo rwa Kirama na Mauru, tutiite ngai lamine nontu bwa barabara kuthuka, na ngavana we no kauite etite speed ya 500, na speed iu niyo ya muria, na yumuria, tutiumba utura yeka twi Misri. Kwa hivyo, Kawira, nontu no ruri ngugi eku, aana, karite ngugi cia mucii, wi mwekuru wa mucii, utikubua kiongozi ndene ya Meru ii, na kinya ara onthe utikubua kinya bishop. Riria ringi aimpeachawa, ethairwa very lenient, very lenient. Akauga, "I want to be guided. I want to be guided." Kwa guided, egwitikirua guided, iria ngwarwa ndi kwa guided utura, ikaende, kaende, kabati, kabati, speed ya 500, murume. Ko ambi kwa mugali uria urauga nugwendi kwa guided, ko urorwa nugwendi kwa guided. Kwambi utung'entera. No kwendi nyo tucune bitu na Meru County, yani maendeleo. Bakiaria akari baa, ni mborotelete kiara MCA bathatu bara ni ba kuma ward ya Ntunene, Natho na Ntwambui, nontu baririkana bati kimwe na MCAs bangi, usaina motion ya kweberia ngavana itine, na ara akari baa baku MCAs baa nibo bakurema na witi na mbere bwa kaunti ya Meru, riria bakurega kugwatanira na bangi kwebeleria Meru mpanga. Constituency yetu ya Igembe North, kwina ma MCA bathatu bareta usaina motion ya kuimpeach mama, nontu mama maendeleo yaete yake wenka aki. Gukuma macinani, nguine iria itoi ma MCA, nguine iria ciumbaga kwithirwa aitethania na antu bangi, kubwithia public participation, kwina Gastarehe, kwina Mburugu, kwina Patrick ndene Ntunene. MCA kwi balumatire barauga nyonto imwe barionka, ingi ni ibawete anjara. Indi ukori ntomurume umunene, ntomurume utiite mwekuru mucii ri, na akinya ringi wita wonka ina. Thaa ii, MCA bau nibo baremete a kirasi kia maendeleo yetu ya Ntwambui, nibo baremete na maendeleo ya Meru County. Nabo MCA ba, tutiubaitha, ni tubamenya, na twibamenya caruruku. Uwe Gastarehe, Nathu, wauite ko amiuririe, utauite ko onke. Ibio nto bwaerwe kura. Uwe Patrick, wauite ko kathi atia, ko kathane, intoretera antu ba Ntunene. Uwe nawe thenge Ntwambui, wauire ko ete ukaire Ntwambui maendeleo, niko ucokere wonka no utiite mwekuru mucii au lui. Patrick na Mburugu na Gastarehe, kiri antu bau bo bathatu iba, yaani baremete a kirasi yetu, twithirwa tukiria bubwea batwi. Nanga batweleze kethe ni nontu bagure usaina, nanga bature kethe kaba ukumini Kawira, na Kawira babati usaina kethe ni Kawira aita nontu guti Kawira utethi ndene ya Meru County. MCA bau bakwirwa ibaonka, Ntikumenya imbi baonka, bi batikwenda twonka. Ibaciumia, kethira bi batisainite, basaine Kawira, kethira igutura turi anci inya no riritu ni arimu ba ECD. Ba Mburugu, bau batisainite, ibabati utura bira Kawira oba, lazima kwithirwe kwi bio banjire rutere yuu, ibio biutuma batikwenda gwita atia? Gusaina. Ni tukuromba MCA baria bakuyukia majukumu ya kwinga Kawira. Mwingei, na weta muntu utisaini, no ukare wasaina. Ai, tutirimana. Na bathatu baba barete ba Igembe North. Muno muno, inkwita niki Mburugu, ukethwa utisainite, na Patrick, na Joshua Mithiaru. Bukare osaina bwatutirima, bukamenya kwina ene nthi. Kethi bukwenda gwitethia. Gwatanire na MCA bangi, tika bwi special nkiruki e bangi. Guti bi bwonka au. Nkiripotera Weru TV, nturene ya Kirama, wardini ya Antuambui, Igembe North, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.